Kyslý. Sladký je med, áno. Citrón je kyslý. Med je sladký. Citrón je kyslý. Ukáž mi, čo je kyslé. Citrón. A čo je sladké? Džem. Dobre. Super. Napíš pes. Krásne. Napíš deka. D-E. No, super. D-E-K. Deka. Tak. A, dobre. Napíš had. H-A D. Dobre. Napíš žaba. Super. Napíš, počkaj, aké tam máš písmenka? Napíš dino. Dino. Di. Dino. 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 Pravilko di. Di. No. Di. No. Dobre. A napíš Freddy. F. R. E. D. I. Dobre.